Ntate Letsatsi Sephepha momanolli e mongwe ba manolli ba mohuo wa DC. Kajeno kolonyama mona mo re qetelang mabatoa a le ribe ntate e ka ba o mo utlile jwang mohlomphehi ntate Mokgothu ha a di beha. Seo a se beileng kajeno ha bua ka taba ya kgahlametso ya mmuso wa DC ka dinoko tse 50 o buile tabeng ya temo, o buile ka taba ya ntlha ya ho lema difate tsa ditholwana tseo a di hlalosang ka hore e ka ba hantle hore re sekamele mmuso wa DC o tlo sekamele tabeng ya temo ya difate tsa ditholwana ka mefuta ya tsona. Jwale tsona di se di lengwa ka mokgwa wa moralo le setjhaba masimong a sona, mangopeng a masimong a bona, e le hore difate tsena ba tle ba iphedise ka tsona ka ditholwana tse behwang ke difate ka mefuta ya tsona. Jwale ke mane mo taba yane ha ya thero ya mesebetsi ya ho ebola difate ka ho etsa mangangajane, ho ebola ditholwana ka ho etsa mangangajane, ho di tlotla ka ho etsa tse bewang ke difate tseno le merara. Jwale ba tle ba tsebe hore ba qalelle ba hlahise tse ka bang tse nowang kapo tsona tse jwang. Taba yeno ke e ntjha yeo e hlanka ka mohuo yeo a sa kang a etsetsa ka matla mo re fetileng, empa kolonyama mona ha a phethela o re mobu re tla tlameha re tla o sebedisa jwalo. E leng hore haeba ke ya nepa jwale ka tlhaloso ya hao ntate, hona jwale Basotho ba santsane ba tlwaetse tholwana ka mokgwa wa ho e ja e tloha sefateng kapa ho ipetsola kapa ho ipheha fela, e ka ba o etsa jeme kapa o etsa dikgetsonyana tse bona tse di tsebang. Empaneng ena ke utlwa ekare e tla ba ngata haholo, mme jwale e utlwisa tabeng ena ya hore ka thoko ho tse seng re di tseba o ka tseba hore o etse senomaphodi se mona se le se bitsang juice se re se bitsang juice gape o ka ba tseba ho etsa le veini ka yona, o ka tseba ho etsa factory tse kgolo tsa wine e etswang ka ditholwana. Ho jwalo e butle ka ba re le veini ka etsa hona moo e hlaha hona ditholwaneng moo ntate wa onda ntate. Hape wala monyetla o mong o re nang le ona re le Lesotho ke hore re naha e phahameng haholo ho tloha lewatleng, mme re na le moya o mongata ho re ka ra iphumanang tlhahiso ya rona ya ditholwana. Mosotho ka bapaki hore mane malapeng difate di a itlhahisa hore ha o lahletse tholwana Lesotho mona e a mela, o sa se hlokomela sefate seno se be se atlei o se bitse sa hao. Jwale le hore ha di se di lengwa ka boemo bo jwale le ba tlhopho le pudiso ba utlwisisa hore Basotho ba bangata yona taba yane ya hae ya hore o tla tsosolosa letsholo la fatu e le ba masimong wa utlwisisa he hore ka mohuo ona tabeng ena ya ho a hlahisa difate. Jwale Basotho ba tla bonahala ka bongata ba hlokomela difate tseno ba di lema jwale le ba di hlahisang dirapeng mane. Hape re tle re hopole ho hopoditse Basotho mona kolonyama hore morero wa ho lema difate e ne ntse le wa Congress, mme aba o mpa o sengwa tseleng ke tabena phetophetoho ya dipuso e le hore ha ba kgutlela pusong e le DC mohuo ona o toba ka kotlore le tsholo leno la lekalana leno la miru le lo ntlafala haholo jwale ntlheng eno. Moholo wa ka o lebile ka ba o tseka ona lengwe ntlha eo ke kgola ke sigileng e le ya ho qetela ko re a re Congress e lokela hore e tswe mmui mona kolonyama, mme ba yo sebetsa ka matla ho tla le mabatoa o lebeletse hore kgetlong lena ha kgutlela dikgetong a bone a le ka hodimo ka ditulo tse 60 a motso o mong. O ka reng ntate le ha tabena a sa e bua, mme mohlomong ho bane ka nna ba ha e letswa ka yona hore kolonyama ke sebaka sa pele Lesotho mona sa ho ba le factory mona kolonyama ho ne ho etswa di-candle le hona jwale di ntse di le teng, ha ke tsona se di tswa ka first ntse di bitswa kolonyama candles. Ho ne ho etswa ditlolo tsena tse bitswang dibasiding ebile ho etsa meriana. Ke tseba o neng o tumile haholo no bitswa number 13 wa sefuba o ileng wa tuma haholo, mme thepa eno e ne rekiswa ka hara Lesotho le ka ntle. Ho feta moo no ho ena le kolonyama pottery eo ke tsebang hore e ne e etsa dijana le mekgabiso ya letsopa e neng e rekiswa Lesotho le ka ntle ho Lesotho.
ha bua ka yona mohlomong hobane ha e letswa ka yona ebe ha se ntho eo kolonyama e tshwanelang hore he le yona e re ha ho etswa meralo e ke e shebele tabe yore ka thoko ho taba tsa di bua tsa ditholwana le dintho tse ding e ntse ena mme sebaka seno sa factory eno se ntse se le teng le ha e se ka ba he o ka etswa se setjha o ka re ka nnete ntate ntlha eno empa e phumile fela matsoho. o ke be ke kenyeletse hore le lelwala la kolonyama mona le letswala la difleke e ne le lelwala le leholo ka ho fetisisa leribe le beria lelwala leno e lelwana fela. Hape ntate ditaba tsena tseo di buang ke re ka tsona o tla hopola hore dipalopalo tsa mobu di re kolonyama ka boyona fela ena le mobu o mongata wa teng ka boyona fela mme taba ena ya tlhahiso ya difeme jwalo ka ha di latsa ba teng mona setjhaba sa mona se a utlwisiseha se a utlwa he sona hore ditaba tsena tse buuweng ke moetapele wa DC di ke ditaba tse tlang ho etsahala mme tsosoloso ya ditaba tseno e lokela hore jwale re tle re kgutlele rona ba etsang tlhopho ya mehuo le tse bewang ke yona hore re ke re mo lemosa hore ntate taba tsena tse di tshitseng tsa difeme di lokela go di etsagale kolonyama mona ka mekgahlelo ya tsona mme taba eno ya basirina e neng e etsuwa mona motho wa e tseba o tla e utlwisisa yena hobane ke selemo se fetileng fela mane lebatoweng la hae la Qwadi ha ne a kgakola mosebetsi o motle wa batjha ba hae ba sentse ba etsa mosebetsi o tshwanang le o mong o etsuwa kolonyama mona e le go mo nyenyeletsa ka yona jwale se le go e matlafatsa e tla fela e etsahale hobane Qwadi mana batjha ba teng ba sentse ba etsa ona mosebetsi o tshwanang le ona mme ba rekisa haholo le ke taba eo tafoleng ya e o e fihlisa e leng taba e bobebe haholo e tumelo ya ka e leng hore o tla e utlwa ntate ke a leboha pele.